Ҳаԥсҭазаараҿы иаҳԥылоит имаҷымкәа аҟыбаҩ ҷыда злоу ауаа. Уи Анцәа ирылаиҵаз аҟазара аӡыргара ишашьҭамгьы, иныбжьаӡ ицоит ауаа рахь ианцәыррымга. Иахьа Аԥсны аҩныҵаҟа ирацәоуп абас зус гәыкала иазнеиуа аҟыбаҩ ҷыда излоу, амҿлых, анышәаԥшь, аус адызуло асахьаҭыхыҩцәа, иара убас ахәыҷқәа апластилин ала еиуеиԥшым асахьақәа аԥызҵо. Убарҭ дыруаӡәкуп адырраҭара «Аӡыхь» аҟны ҳаззааҭгыло Адилиа Зыхәԥҳа. Уи хышықәса анылхыҵуаз инаркны апластилин аус адулара далагеит. Даныхәыҷыз инаркны илызцәырҵыз агәамбзиара иахҟьаны лшьапы дзықәымгыло дыбжахеит. Аха арҭ лхьаақәа зегьы дыриааирц Анцәа иҷыдоу аҟыбаҩ лылеиҵеит. Дызлоу лхәыҷратә ԥсҭазаараҿ ацхыраара лызҭо. Уи апластилин аус адулара ауп. Раԥхьаӡа иҟалҵаз абри абга хәыҷы ауп. Абри анызба сеилаган, инаганы ахолодильник аҿы исырхеит. Ашьҭахь апластилинқәа лзаахәо ҳалаган, алакәқәа аҟаҵара далагеит, зегьы еизаҳган, аколобок алҳхит, ус егьи иалҳхит. Ус, иаҳҳәап, абри ишәку аҩыза шаҟа дадхалои? Абри шәышәтәы иааҟаҵаны ишәымоуп абри амахәҭа. Аҟаҵара даҿуп уажәы. Ус иара апластилин ауп лхаҩы. Макьана апластилин ауп иҳамоу. Иара абри аҭыхқәа, иаҳҳәап, иҟанаҵақәо џьара иалбана. Алакәқәагьы данықәԥа ашәҟәқәа, ателевизоргьы даныхәаԥшуа, уброуп ихылбо. Уаҳа ираҳбо. Ус џьаргьы, иаҳҳәап, абри цәыргақәҵақәак ахьыҟарҵо, ицәыршәымгаӡац џьаргьы. Ари аԥсуа иашҭоуп. Ара аџьынџьыхәқәа лырҩуа, ари пырпылуп, ари аҩы, арҵәы. Аҩныҵҟа ачон амца аҵалҵеит, абас ҭагылоуп ара аҩныҵҟа. Ари аҵла ашьҭахь игылоу ажь акәхап. Ари ажьоуп. Ари ажь ақәылҵеит, амала макьана иҟамлаӡацт ари ажь. Ари лҟабақәа роуп, ари лкарпыжә, уигьы макьана иҟамлаӡацт. Ус лхала абри дхәыцны илыӡбоит. Иаалгеит, иаразнакала иааҟаҵаны иаалырго. Аха уажәы иаҳамбеи, џьаргьы акгьы дамахәаԥшӡац. Аҵәаауа иҟалҵогьы дахәаԥшуеит. Иҟалҵогьы дахәаԥшуеит, ушыхәаԥшуа иааҟаҵаны иуҭо. Ус, иаҳҳәап, иашәцәымӷхазҭахаратәи мыӡҭразын, Холодильник иҭагыланы иаҳкуами? Холодильник иҭашәыргылоит. Разҟар апластилингьы ԥыҭк аашәхәозар акәхап. Уажәы абри 1000 мааҭ рыхәра ҟалазар ҟалап апластилин. Пластилин ани акоробка иҭоу цырак абри ауп иауҵо. Иара 100 мааҭк иртәуа. Коробка хәыҷы ишҭоу. Абри уаҵәҟьа иалҵӡом цырак иҭоу. Абра хԥаҟа-ԥшьбаҟа ыҟазар ҟалап иара акоробкақәа. А туда не вмещается, как бы, ну, иаргьы ҵҭеит шьҭа. Ас иҟасҵеит. Расставим. Аригьы ирацәаны иагазар акәхап абри аҽы. А здесь сколько здесь грамм? 500, наверное, пластилина. Это есть скульптурный пластилин. Он вот такой наполовину. Вот такой вот, вот такой высоты. Вот так вот наполовину. И вот здесь вот два вот таких вот. Ус, апластилин ада акгьы сакгьы шәхәы иашәмырхәаӡац, иаҳҳәап, анышә шәаԥшьома, иахьӡ абри? Ааи, мамо, мамо, анышә ҳамҭац макьана. Хәыҷык аҳ. Раԥхьаӡа ачала аҟаҵара даҿын. Ачала, хәыҷқәа рыла илаԥҵо, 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 алебедьқәа ҟалҵон. Иҟалҵон, нас алахәыҷқәа ҟалҵон, нас илцәеиԥхьхьан, еиннакылаӡомызт. Ашьҭахь апластилин ҳԥыхьашәан, иаахәан илзааҳган, иҟалҵаз. Ус, иаҳҳәап, зегь раҳа илгәаԥхо ҳәа акры ыҟоума, лыпкымҭақәа рҟынтә? Аҽқәа роуп бзиа илбо, абарҭ. Аҽқәеи, аиеи. Ари инласҳәалакгьы ҟалҵоит. Ус уажәы иаҳҳәап, иара абни ауахәама хәыҷгьы уигьы ус, Уи илбан, ибзыҟаҵоз иҟаҵо сҳәан, иҟаҵаны исылҭеит. Раԥхьаӡа абри акәын иҟалҵоз, абри ахәыҷы еикаҳаит. Абри. Уигьы ана ашәҟәаҿоуп ихылбаз ари. Ари анылба, нас аригьы лсырҟаҵеит. Ари Гагратәи ресторан, Гагра сҭаацәа рахь ҳанцо иаҳбалоит иара. Амала уажәы амардуани аҵлақәеи амаӡам. Уи нас иҟасҵоит, лҳәеит. Ну, ари ирацәаны ас иҟауҵар, холодильникгьы иамыхәозар акәхап. Уи егьа изаҿакәа аригьы. Хысҭантәқәа еиқәырхатәуп ари аҩыза напкымҭақәа. Ари 5 шықәса раҟара ихыҵуеит шьҭа. Уи иҭагыланы иҳамоуп. Ари иацы иҟаиҵеит. Ус, ԥасала сазҵааит, аха абри лнапкымҭақәа уаҩԥсык аӡәгьы имбаӡацт, нас. Ҳамами асахьаҭыхыҩцәа, нас, ҳәа еиԥш. Аӡәгьы имбаӡацт, абра иргыланы иҳамоуп. Ирбароуп, ирбароуп. Ус, иахьатәи амш аҽны иаҳа гәаҳәарас ианума зегь раҳа иуҭаху? Что обычно меня просят? Только пластилин у меня просят. Адилиа лан Лиана Зыхәԥҳа аԥсуа-қырҭуатә еибашьраан лашьцәа дрывагыла абџьар шьҭыхны деибашьуан. Иланашьоуп Агәымшәаразы амедаль. Иахьызлыӡӷаб хлаԥшыда дахьлызнымыжьуа иахҟьаны џьаргьы аус луӡом. Аха аӡахра дахьазҟазоу аҟнытә лыҩны илзаауеит акыр зӡахыр зҭаху. Убри ахҭнылхуеи атәанчара зилоу аҟәрышьи рхы аларбоит ани аԥҳаи. Еилкаауп Адилиа лыхәшәтәраҿы арҭ аԥарақәа шмаҷу. Издыруада уи илывагылаша, илыцхрааша аӡә дҟалар, еиҳагьы ҳзыршанхаша аусумҭақәа раԥҵара лылшаргьы. Адилиа лусумҭақәа ҳандыршанха ашьҭахь, асахьаҭыхыҩцәа ҟазацәа арҭ анапкымҭақәа рзыҳәан ргәаанагара еилаҳкаарц ҳҭаххеит. Убри инаҷыданы ҳара ҳарҭааит аӡәык-ҩыџьак асахьаҭыхыҩцәа ҟазацәа. Ахәыҷқәа зегь хәыҷқәоуп, ахәыҷқәа зегь цқьоуп, асахьа нҭырхуа ибзиоуп, аха ари даҽакала даауп. Шаҟа лгәақәкны, шаҟа лхы лыԥсы ақәҵаны аус луа, нас иубоит, иуныԥшуеит. Насгьы абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, сара уажәы, ишԥауасҳәара, ус рҳәоит, нас, ақьырсиан ҵасаҿ святой источник ҳәа иашьҭоуп, аԥсуа ҵас иаҳәозар, ацыха, ӡыхьҵас, да, абас ицқьаӡа асахьаҭыхра закәыҵәҟьоу, ишыҟаҵәҟьоу, убри амаӡақәа аброуп иахьаҟоу. Нас уи аҵарадырралагьы ила уи зегьы ҽакы-ҽакала иҟоуп, аха асахьаҭыхраҵәҟьа ахьыҟоу убриоуп. Ас еиԥш иҟоу аҟыбаҩ злоу ахәыҷы, ари илҭаху ирацәаны ацхыраара лҭахуп, абри илылоу зегьы нагӡаны, илылоу зегьы аарԥшны ауаҩытәыҩса ибартә еиԥш, избанзар лара убри ҳзыҟаҵар, убри ауаҩы изыҟаҵозар, уи ла лакәӡам узыцхраауа, уи уара ухы уацхраауеит, абри асахьаҭыхра закәу еилукаарц азыҳәан иахьынтәаауа шьаҭас иамоу аилкаараҿы. Лара, жәаҳәарада, аҟыбаҩ злоу сахьаҭыхҩуп, лхатәы дунеи, лхатәы ԥсҭазаара лыман, абас уамашәа иԥшӡоуп, сгәы иахәоит даара. Уажәы ари пластилинла дҭахоит. Избанзар, илымоу амаҭәарала лдунеи, лыҩныҵҟатә дунеи аартны, ари адунеи лареи реизыҟазаашьа, лхәыцшьа аҳәо. Ари ԥсҭазаара дуӡӡоуп. Ус еиԥш, уажәы иаҳҳәап, амаҭәахә аус злалуа рацәаӡаны илымазар, то есть еиуеиԥшым амаҭәахә ашәыга ауп, мамзаргьы даҽа анышәыԥшьоума, еиуеиԥшқәам. Уажәы иаҳҳәап, уи нас иара амаҭәахь диасыр ҟалоит, нас аколлаж ҳәа иашьҭоуп, абас иҷабны еиуеиԥшым аԥшьқәа рыла. То есть абри амаругақәа лымазароуп, лара лгәы иахьынӡаҭаху лҽаалыртырц азы. Убри акзаҵәык ауп иаҭаху. Егьыс апластилин уи аарҵо бзиоуп, аха, ну, ари анҵыра маҷны иамоуп апластилин, ну, уажәазы ааи. Аха ари, шәымбои, ари хәыҷҵас дыҟаӡам, ари ҟазак иҳасабала аус луа. Ара маҷӡак ахәыҷреи лареи ҽакала иҟоуп. Ус уажәы абри абас иҟоу, нас, ахәыҷы уажәы абри цхыраарас илыҭатәи, мамзаргьы ари акы лыҵоуҳәома, ишбасҳәари, лаԥхьаҟа иҵегьы. Ари, ну, ари даара убри азҵаара иуҳәо, убри азҵаара уи асахьаҭыхраҿы аҟазарақәа рҿы иҟоу зҵаароуп. Избанзар, уара абри лдунеи, сара уажә сара избаз ауаҩы лдунеи убриаҟара иԥшқарахуп. Лара дхәыҷуп мацара акәӡам, лдунеи убриаҟара иԥшқарахуп, ус узалакьысуа уи аҟаӡам. Ари акызаҵәык аԥхьан изысҳәо убриоуп, амаҭәахә лымазар, лара аус лыруны, ҳара ҳзы иаҳа еиӷьуп, ахәаԥшҩы изыҳәа иааиртуа рацәоуп. Аха асахьаҭыхҩы уажә абри улакьысырц азыҳәан, Даара вот лара илыхәҭоу, илықәнаго даара иуадаҩуп. Иаҳа иԥхасҭоутәыр лылшоит. Ари лара улыцны уцар иаҳа еиӷьуп. Ари адунеи, лара лдунеи зынӡа иԥшӡам, абри адунеи уԥырхагамхароуп. Ари адунеи аҿы иҟоу азакәанқәа уа зынӡа ус рымуазар алшоит. Иауазар ҟалоит, ҳа ҳаздырӡом, абри аҟынтә ишәарҭоуп ус луагьы сара. Еиӷьуп ла лхала аус, уа лхы дақәиҭны, драҳаҭны убас аус луазар, иаҳа лыҩныҵҟа адунеи аалырԥшуеит, иаҳа ирацәахоит ҳа ҳзыҳәан, нас ахәаԥшҩы изыҳәан иулҭо. Ус уажәы лара лсахьақәа рҿы уажәы анс илыӡбақәа цәгьала интересуп, уажәы аԥхьан ларгьы илҳәон, нас апҟақәа ԥырны ицоит, аҳауаҿ иҟазарц азы аҵла хацәқәақәа, ну, ус уҳәар алшозар, ус лара илыӡбеит, аха лара илыӡбаз аформа, асахьаҭыхра аформа азыҳәа иҿыцхеит. Мамзаргьы уажәы ана иаҳбон лусумҭа Афон ҿыц иазку, ус ами? Ну, асахьаҭыхраҿы иҟоуп аҩыза направление, ну, урысшәала иаҳәатәуп ассоциативное. Сыгәра ганы сыҟоуп лара ишылзымдыруа, аха лара, вот, аҟабаҩ зуа, ааи, ус лара иаԥылҵоит, избанзар аҟазара иара азакәанқәа амоуп инагӡаны иахьа уажәраанӡагьы, уи иахьанахысгьы ауаҩы иҭҵаара злымшо ыҟазар акәхап амаӡақәа. Я посмотрел её работы. Девочка очень талантливая. Самое главное, что у неё есть, Бог дал ей чувство формы. Это чувство, его нельзя выучиться ни в академии, ни педагог. Это всё даёт какой-то, это природа дала ей форму. Поэтому с этим даром надо относиться очень, нам внимательно отнестись вот к этому. И самой девочке тоже надо бережно. Но она покамест маленькая, всего 10 лет, конечно. Она ищущая. Вот, хочет пройти через вот эти вот все пути. Вот. Ну, это, нужна помощь, конечно. Нужна помощь. Вот. Какая? Ну, я не буду говорить там о медицине, потому что я не доктор, я художник. Помощь какая должна быть? Во-первых, сам пластилин. Это материал, он недолговечный. Всё время в морозильнике же не будешь держать. Работы у неё будут собираться, собираться. Она будет работать. Девочка хочет работать. Будет собираться работы. И все работы в морозильнике не положат. А какой надо морозильник? Поэтому мой совет какой? Надо переходить на глину. Есть прекрасная глина, гончарная глина, лепится очень хорошо. И что хочу сказать, что глина, она более ближе, я как профессионал в этом деле, она ближе к нам, к человеку. Вот. Мы вышли из этого материала, люди вышли из этого материала. Вот. Поэтому глина более живее, чем пластилин. Конечно, там в цвете будет немножко, она однотонная, но потом можно будет в процессе, да, разукрашивать можно будет, можно её обжигать можно будет, там всевозможные есть эти красители есть, эмали есть, глазури есть, которые можно будет потихонечку покрывать это всё. Вот. Да. Ну, ещё раз повторяю, что нужна помощь. Помощь профессионалов. Вот. Ну вот есть у нас, значит, вот, училище, там есть очень хорошие педагоги. Вот, по керамике, может быть. Может быть, к ним тоже подойти. Может быть, ко мне тоже как-то привести её. Я с ней пообщаюсь, я ей покажу элементарную технологию. Я думаю, ей понравится. Вот. Ну, просто слов нету, понимаете, что девочка, у неё есть способности. Вот. И надо просто к этому очень бережно отнестись. И нам надо помочь этому всему. Асахьа ҭылхуазар убригьы аԥсабара, аԥсҭазаара амаӡақәа иреиуоуп. Убри лара ишылҭаху, лгәы иаҭаху, лара дхәыҷуп. Лылшарақәа зынӡа имаҷуп. Аха амни лылшара хәыҷы ала адунеи дуӡӡа аԥылҵоит. Урысшәала, она создаёт свою собственную вселенную. Знаете, как Уажәы ҳәа ашәҟәы дуӡӡа иаԥиҵоит иара идунеи дуӡӡа ашәҟәы наԥиҵо. Убри иаҩызоуп, ари лыԥсҭазаараҿ ус иаԥылҵоит. Араҟа уара илуҭоит амаҭәахә, лааигәа сигәа иҟазароуп, аха абри ала ус уҳәа узлаҳәаӡом. Лара иаҳа ишылзышьашәало ала, лара ишылҭаху, убас ус. Уажәы абна сыхәаԥшуан сара ус анылуаз, ани уара иуҳәан еиԥш, ани, зны-зынлагьы иҟалҵо дахәаԥшӡом абрахь. Аха лара, еиҭасҳәоит, убри лара иҟалҵараны иҟоу, лгәы иаҭаху, убранӡа лара илдыруеит, иареи лареи акны иаау. Вот, изысҳәаз, избанзар, амни, асахьаҭыхра лбырҵәошәа уаналагалак, амни адунеи урбгар акәхоит. Убри адунеи арбгара иурбгоит, аха илыдугало ус иҟаӡам. Уи баша маҭәар хархәагоуп. Аха лара уажәы абни даара абас ирмаҷны иҟалҵо, иаҳҳәап, уажәы дхәыҷуп. Лара, ашарахқәа аԥсабара ҭылхуеит, абӷьыц, ажь, аӡахәа, даара имаҷны. Аха ҳара иҳаздырӡом уаҵәы ари, аиувелир дуӡӡақәа рахь дцар ҟалоит. Избанзар, уа ссир маҷын аус зуа. Ара аҳәара цәгьоуп. Ҳара иҳалшо просто амаҭәар лыҭароуп. Сара агәра усыргоит уаҵәы, уажәы иаҳҳәап, абри апластилин умхар, да, уаҵәы лнапаҿы инхеит ақьаад. Ақьаад мацара. Ари ус иҟоу уаҩуп, сара агәра ганы сыҟоуп, убри ақьаад, убригьы арцәажәара далагоит. Ара иҟаӡам, са еиҭасҳәоит, амаҭәар лыҭароуп иаҭаху. Агәра ганы сыҟоуп, иаҳҳәап, ари ашәыга лкызароуп, избанзар, лара иҟалҵо аформа, са скульптура еиԥшуп, аха рызегьы ԥшшәыла иҟалҵо. Иҟалап, ари лара аԥшшәы лкыр, лырктәуп, илԥырхагамхаӡакәа адҵа лыҭар акәӡам иаҭаху. Лааигәа иҟазароуп. Нас лара аус адылулоит. Аԥацха, амца еиқәны ахәышҭаара, ари лшьаҿа иҟоуп асахьақәа. Адунеи аҿы, нас, асахьаҭыхцәа шамахадаз зегьы, адунеи аҿы зегьы реиҳа иԥшӡоу аҽоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ус лара дсахьаҭыхҩуп, аҽы ԥылҵоит. Мамзар уажәы апҟьақәа нҭылхуама, то есть ари лара лгәы иаҭаху, сара агәра ганы сыҟоуп, абри иҵегьы лышцәажәозар, абарҭ зегьы ахьӡқәа рымоуп. Арҭ зегь персонажқәоуп. Ҳара иҳаздырӡом, уажәы иаҳҳәап, абри лоура аҭагылазаашьа, иҟалап ари амультфильмқәа ҭылхырц лгәы иҭазар. Иҟалап. Са исыздыруам, аха лара дсахьаҭыхҩуп, уигьы асахьаҭыхра иаҵанакуеит. То есть, лара иаԥылҵоит адунеи дуӡӡа. Абраҟа илыцхраатәуп. Нас лара, нас лгәамбзиара лымоуп. Абраҟа ами лгәамбзиареи лҟазареи еицхыраауеит, ихеибарҭәаауеит. Сара абас сгәы иаанагоит. Это дар природы, у неё внутреннее состояние. Она его не видит, она чувствует, понимаете? Чувство этого очень, это редко вообще вот как-то даётся. Вот. Есть люди, которые учатся годами в академиях, и у них вот этого чувства нету. Там есть профессиональный уровень высокий, но вот этого состояния, вот посмотрите, у неё эти фигурки, они живые, животные очень одухотворённые, они живые, они живут, понимаете? Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҳамбарц залшом Аԥсны аҳауатә ҭагылазаашьа аҽшаԥсахыз. Уи хымԥада анырра рнаҭоит анхацәа рнапы злаку аусқәа, ашәыр рааӡара, ауаҭраҭых аарыхра уҳәа зегьы рҿы. Уахатәи адырраҭара «Аӡыхь» аҿы аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа агәаҭараз аҳәынҭқарратә маҵзура иахьазы иҟанаҵо алкаақәа ртәы дазааҭгылоит уи амаҵзура ахантәаҩы Леуард Барцыц. Иахьа Аԥсны аимадара ҷыда ҳабжьоуп Урыстәыла ҳара ибзианы. Напынҵарала аиқәшаҳаҭра ҳабжьамзаргьы, егьыс ҩызарала, иаарышьҭуа аинформациа даара ҳазыҳәан акраҵанакуеит. Ишыжәдыруа еиԥш, абри Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьа еиҳарак, ӷьаррак иара убрантә иаауоуп. Абри Урыстәыла адгьылқәа рҿынтә, Европа адгьылқәа рҿынтә, адгьыл ӡыбжьа хы ҳәа ҳазшьҭоу, абри Средиземноморье ҳәа ҳазшьҭоу, убрантә иаақәыроуп. Абри ҳаимадара акыраӡа ҳарманшәалоит иахьа Аԥсны аҩнуҵҟа аҳауа аҭагылазаашьа иаҿаԥшны ҳахәаԥшуа. Даҽакала иазгәасҭар сҭахуп, ҳаиқәшәара иалашаны Аԥсны акырӡа имаҷуп, ихьасоуп, аҳауа аҭагылазаашьа ҳара ҳаҩнуҵҟа игәаҳҭо. Ари шьақәыргылатәуп, избанзар аҟара акәамаҵама амоуп, избанзар иара амаругақәа иамоу, иаҭаху, Аԥсны џьаргьы иҟаӡам. Уи зегьы Урыстәылантә иаауазароуп. Нас убри иаҿын, инацҵаны, аимадара бжьамлақәа дареи ҳареи ҳаиҿцааны, ҳара агәаҭарақәа иҟаҳҵо дара ирзаҳшьҭуа, дара агәаҭарақәа иҟаҵо ҳара иаҳзаарышьо ианыҟаҳҵа, нас иаҳа амш аԥеиԥш, ашьақәгылашьа, аҿиашьа иаҳа ҳарманшәалоит. Аха ус еиԥш иахьа иӷьацаны Аԥсны аҩнуҵҟа иҳамоуп ҳәа ҳасаӡом. Ҩба-хԥа иҳамоу астанциақәа иахьа инагӡангьы ҳара ишаҳҭаху еиԥш аус руӡом, избанзар аамҭа аҽаԥсахуеит, ишыжәбо еиԥш, иара аҳауа аҭагылазаашьагьы адунеи аҿы, ус анакәха, иара Аԥсны иахьаҵоу, Кавказ иахьаҵанакуа аԥсабара аҽеиҭанакуеит, абарҭ аҽеиҭакрақәа иҟоу убасҟатәи иццакны имҩаԥасуеит, иаразнак иадугылароуп амаруга ҿыцқәа, иадугылароуп агәаҭара ҿыцқәа, иадугылароуп адунеи аҿы ирхәацаз аԥшьгара, абри аҳауа аҭагылазаашьа. Уи еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа иахьа ҳара ҳакәым, Урыстәылагьы ҳҳәозар, иара Европа ҳҳәозаргьы ихьӡаӡом, избанда аԥсабара убасҟатәи аҵыхәтәантәи аамҭазы ирласны аҽаԥсахуа иалагт, маругала убарҭ ҭызҵаауа, ишьақәыргыланы аҟаҵара иахьӡаӡом. Ҳара иахьынӡаҳҭаху, иахьынӡахәҭоу ҳәа ахьаҳԥхьаӡо, ишаҳԥхьаӡо аиԥш Аԥсны аҩнуҵҟа аҳауа гәаҭара аҭагылазаашьа нагӡаны иаҳзыҟаҵаӡом. Аиҳарак иазгәасҭахуп ари аԥшаҳәа иахьаду, ицәгьам-бзиам иҟоу еиҳа еилыркааны иаабоит. Аиҳарак хьаас иҳамоу ҳара абри ашьхақәа ихаҵаку, уара ҷыдала узҿу абри анхашәачашәа, анхаҩы изыҳәан ианаҳҳәо, даараӡа хьаас иҳамоуп иахьа ақыҭақәа рзыҳәан, ашьха азыҳәан абри аҭагылазаашьа. Иахьа Ҟәара иахьаҵанакуа амш аԥеиԥш, 98, 99% аҿынӡа ишьақәыргыланы иҳазҳәоитгьы, аха абри ашьхараҿы иҟало аиҭасрақәа, аԥсабара аҭагылазаашьақәа акырӡа иаҳцәыцәгьоуп, избанда уаҟа иахьатәиала иҳамаӡам иара иахәҭоу, изаамҭанышәу, иахьа аамҭа иаҵанакуа амаругақәа, астанциақәа ҳҳәозар. Аԥсны ишыжәбо еиԥш, иаҳҳәап, аҵиаақәа раарыхра уамагьы Аԥсны аҩнуҵҟа анхашәачашә, иаҳҳәап, ажәытәан аԥсуаа иаадырхәоз ымацара акәымкәа, иахьагьы иааҳархәо ҳаҷкәреиума, ҳҟәыдоума, даҽа хкума, даҽа культурума, абарҭ зегьы аиҭашьақәыргылара азҵаара анцәырҵуа, хымԥада, ишьҭыхтәуп азҵаара аҳауа аҭагылазаашьа. Избанзар, аҳауа аҭагылазаашьа ирынԥшуеит иаразнак. Ауаҩы ианакәзаалак хы-зҵаарак ықәиргылоит. Абри аҳауа аҭагылазаашьа аҽаԥсахума? Аҽаԥсахра абанӡа ццакыроу, уаҵәы амш зеиԥшрахои? Абри зегьы есымша иахьауп. Избанда абри аҳауа аҭагылазаашьа зегь реиҳа уи анырра инаҭоит. Градуск иадамхаргьы аҳауа аҭагылазаашьа аҽанаԥсахлак, аԥсабара зегьы аҽеиҭнакуеит. Абарҭ хымԥада азгәаҭара ҟаҵаны, ҳаԥхьаҟа Аԥсны аҩнуҵҟа еиҿкаатәуп, ирҿиатәуп астанциақәа. Иаҳҳәап, абри 30, 40 шықәса раԥхьагьы, иаҳҳәап, иара ақыҭақәа рҿгьы астанциақәа ыҟан. Насгьы ибзиангьы еиҿкаан ашколқәа рҿгьы, абжьаратә школқәа рҿгьы. Убрагьы агәаҭарақәа иҟарҵоз ақыҭанхамҩаҿы рхы иадырхәон. Нас араҟа изгәасҭар сҭахуп усҟан ақыҭанхамҩа, иаҳҳәап, аҭаҭын, ачаи аума, даҽа культуроума иаадырхәоз, иаҳа акырӡа еиҵыхны иҟан. Иахьа хәыҷык ихьасахеит. Абри ақыҭа адгьыл ықәаараха акырӡа ихьасахеит, урҭ анхьасаха, ами аҳауа гәаҭарагьы амч иаҳа икәадахазшәа иҟалеит. Абарҭ еицуп, еицхыраароуп. Специалистцәа рзыҳәан абри аҿаршәра шԥаҟоу? Иҟоуп ҩ-зҵаарак. Иахьа Аԥсны, иаҳҳәап, убри аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа ҷыдала иара уи еиԥш иахәҭоу афакультет ҳауниверситет аҿы иҟаӡам. Аха агеографиа афакультет ауниверситет аҿы иҟоу иалнаршоит, иаҳҳәап, иара азеиԥш еилкаара акәзаргьы, ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа рыӡбра. Аха уи нагӡаны иазыӡбӡом. Иахьа аҳауа гәаҭара анаҳҳәо, аӡы аҳауа аҭагылазаашьа, урҭ реизыҟазаашьа, нас аҵиаақәеи, аԥстәқәеи, аԥсаатәқәеи, абарҭ анҭаҳҵа, уи иара изыхәҭоу афакультет ыҟазоуп. Урыстәыла иахьа имаҷӡам ус еиԥш иҟоу афакультетқәа. Иахьа ҳара есышықәсагьы иаҳҳәоит, ирылаҳҳәоит изҭаху. Иаҳҳәап, Санкт-Петербург иҟоуп, Ростов иҟоуп, иахьагьы ирыдыркылоит ахәыҷқәа. Аха иҟоуп ара ҽа рыцҳарак, иахьа изҭаху маҷуп. Убрахь ицаны аҵара, убра мала аҵара дырҵоит. Амни арыфара, рыжәҩа инхареи ада, Малаҳ аҵара дырҵон. Ижәымбо, иахьа зегьы ирылшаӡом рхәыҷқәа ишырҭаху еиԥш Урыстәыла ишьҭны. Аха иҟоуп ҽа зҵаарак, нас раԥхьаҟа рԥеиԥшгьы анаҳәо, нас иахьа ус ҳамхәыци, уара абри иахьа улафахәык ушьҭа иауеит. Ихала аныҟәигаразы дҟало. Избанда ари наукоуп, ари ҵарадырроуп. Араҟа улафахәы рацәаны иҟаӡам, араҟа ианазхәыцлак, абри аҵарадырра хәыҷык ихьасхоит убри азҵаара. Убри аганахьала иаҳҳәозар, ами азҵаара, уи аԥхьагьы иқәыргылаз азҵаара, ишәызхоума иахьа аспециалистцәа, мамоу, иҳазхаӡом. Издырӡо, акырӡа дара рхала изҵаз ыҟоуп, ишьақәзыргылаз, 16, 20 шықәса аус уны, ушьҭа иара уи афакультет даламгаӡеит, аха иахьа уи иалгаз аасҭагьы акырӡа аԥышәа иман, убасҟатәи алҵшәагьы бзианы иҟоуп. Аха иҟоуп ҽа зҵаарак, наукала аҭҵаара. Иахьа уаҵәы амш зеиԥшрахо аҳәара, урысшәала иҭаганы иаҳҳәозар, уаҵәы амш зеиԥшрахо аҳәара мариоуп, уи зегьы иҳалшоит. Аха уаҵәы амш абас изыҟалеи ҳәа аҭак аҟаҵара, убри изылшо маҷӡоуп. Уаҵәы амш зеиԥшрахо шәарҭаӡам. Ҳара ҳзацәшәо, иаҳзеилымкаар ҳәа мызкы ашьҭахь, шықәсык ашьҭахь, 10 шықәса, 20 шықәса ашьҭахь аҳауа шԥаҟало? Избанзар, убри аҳауа аҭагылазаашьа аҽаԥсахшьа иақәыршәаны, иахьа ҳҽазыҟаҳҵароуп, ҷыдала зҿлымҳара ззууа, иаақәаҳрыхуа, Аԥсны иқәаҳрыхуа аӡиақәа, анхашәа-ашьашәаҿы арахә ҳааӡома, иарбан хкәу арахә иҳааӡо, иарбан ҵиаау Аԥсны иқәаарыхтәу, абарҭ зегьы заа ҳҽазыҟаҵазоуп, заа ҳазыҟаҵазоуп. Жәамбои, 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа Аԥсны иқәаарыхуаз аҵиаа ӷьаррак аҵиаақәа иахьа Аԥсны ианымаалаӡо иалагеит. Имӷьацо иалагеит, даҽа ҭагылазаашьа ҟалеит. Ус анакәха, иаԥшьгатәуп аҵиаа ҿыцқәа, иаԥшьгатәуп арахә рааӡа аҿоума аҿакы аҟазшьа ҷыдақәа. Еиҭаҭҵаатәуп ҳадгьыл аҟазшьа. Егьырҭ ашықәсқәа рҿыԥшны иааҳгозар, сынтәатәи аӡынра ахымҩаԥгашьа шԥаҟаз? Сынтәа мацара акәӡам, аҵыхәтәантәи аамҭазы иазгәаҳҭо ала, Кавказ иахьаҵанакуа, ус анакәха Аԥсынтәылагьы аҳауа аҭагылазаашьа акы азаҽаԥсахт. Уи адунеи аҿгьы ирҳәоит, аха ҳара ҳзахцәажәо Аԥсны аҩнуҵҟа иаабо. Иҷыдала иазгәасҭар сҭахуп, абри аҵыхәтәантәи аамҭазы амшын аԥхарра 2 градуск еиҳахо иалагеит. Убыржә сынтәа иаҳҳәар ҳалшоит, ишьақәыргыланы иҳамоуп, аӡынра бжьаратәла 8 градуск аҿынӡа, 7-и 7-и 8 рҿынӡа градус ахьшәашәара лаҟәуан. Ушьҭа 7-и 7-и 10 градус аҿынӡа амшын аԥхарра шьҭыҵны иҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы аԥыжәа роуа иалагт абри Африкантә, Азиантә иаауа аҳауаԥхақәа. Даара аԥырхага ҳанаҭо иалагт. Аҵиаақәа рҿы, ишәымбо, иаҳҳәап, ауаҭаҭых аазрыхуа, уи хымԥада игәарҭахьеит, қәак аалеир, иаадыхуаз зегьы ԥхасҭахо иалагт. Избанзар, абри аҳауа иаауа акырӡа ихьшьуп. Амцхәгьы иԥхоуп. Аԥыхьа ажәыра, аԥыжәара аман абри аҩадантәи иаауа аҳауа хьшәашәақәа. Зынӡаск имаҷхеит. Шықәсык ала 10-нтә, 15-нтә Аԥсны иазаауан ус еиԥш иҟоу аҳауа хьшәашәақәа. Ушьҭа знык-ҩынтә иааиргьы уаҳа иаабаӡом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, ари иазгәасҭар сҭахуп, хәышықәса, фышықәса раасҭагьы инеиҳаны иаабо ҳалагт ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа. Иара сынтәа иаҳҳәозаргьы, шәымбои, аӡынра ҳаналагоз, иара ишаԥныз еиԥш аԥыхьгьы ҳалацәажәон, ишаԥныз еиԥш аӡынра алагеит. Декабр мзазы ахьҭагьы ҟалеит, аԥсабарагьы аҽазыҟанаҵеит, абӷьы каԥсан иманшәаланы иалагеит, ашьха ианаамҭаз асы ықәнаҵеит, аха нас ашьҭа инеиуаз амзқәа акырӡа аҽырԥханы иманшәаланы ицо иалагт, акырӡа аԥхара шьҭыҵит. Ганкахьала уи ҳзыҳәан асы ахьымлеи зегьы маншәалоуп ҳҳәоит, аха уи даараӡа ибзиаӡам. Уажәы иаҳҳәап, сынтәа есышықәса иазгәаҳҭоит, ашьха иахәҭоу асы шьҭаӡам, имаҷуп. Аха иааизакны иазгәасҭар сҭахуп абри илеиуа аҳаирахьшәақәа, иаҳҳәап, ақәа. Ахыԥхьаӡарала еиҳахеит. Аха убарҭ ахыԥхьаӡараҿы асы маҷхо иалагеит. Уаанӡа иаҳа ирацәаӡаны асы леиуан, акырӡа ирацәаны. 20% рҿынӡа асы алеира Аԥсны иахьаҵанакуа асы маҷны илеиуа иалагеит. Шәырума изакәызаалак ианаамҭоу иҵасон. Ус акәымкәа, ижәымбо, иахьа иаалырҟьаны аԥхарақәа иҟалаз зегь шәҭит. Абри ажь иаҳа аҽарҟәышны, аҽанкылан иҟоу, аҽааннакылан, иҟәышхо иалагт, уи зны иаԥыхьашәан, даара аԥырхагагьы ҟанаҵеит Аԥсны. Аха сынтәа аҽанкылан. Аха иҟоуп шәырқәак иззымчҳаз, ашәҭра иалагаз, аха ҳгәы иаанагоит, нас, уажәы амшқәа злаҟоу ала, нас иахьа уаҵәы, нас амшқәа еиҳа еилгап ҳәа, нас ҳгәы иаанагоит урҭгьы маншәалахап. Ҳара иахьагьы, ижәбоит абри ашьхарԥқәа иахьаҵанакуа, иахьа Аԥсны иахьаҵанакуа ақәабаа-асабагьы ҳазԥшуам. Ари март мзоуп, март атәы ижәдыруоуп, аҳәса рымзоуп, аҳәара цәгьоуп ари амзаҿ иҟало, аха, нас, ара, нас, лафҭагьы иаҳәоит, аха ҽакы, убыржәоуп аамҭа анеиҭасуа. Ишыжәдыруа еиԥш, уажәы шьҭахьҟа 22 рзы амш иацло иалагоит. Абри аамҭа анеиҭасуа иаԥхьаӡоуп, уахынла-ҽынла иҟроуп. Убри ашьҭахьҟа 22 ҳазҭоу амза инаркны амш ацлара иалагоит. Иаша иҳәозар, ҳа ҳус аганахьала уахәаԥшыр, убри аҽны инаркноуп ааԥынра иалагт ҳәа, аԥсҭазаара аҿиара иалагт ҳәа аныԥхьаӡо. Аха иҟоуп аҵиаақәа, урҭ иара аԥасны заа ишьақәыргылахо, урҭ нас ҭоурыхла ус иҿиазароуп. Аамҭа, иҳәап, иааидкыланы иаҳԥхьаӡоз ацәаакырала, ԥхаррала, ахьшәашәара, иахьынӡахәҭаз иара Аԥсны азеиԥш нормаҿ иҟоуп, иҳәап, градуск, 2 градуск иҳаракуп ҳҳәозаргьы. Егьыс, ишазгәасҭаз еиԥш, абри ҽа мшқәак рышьҭахь, ушьҭа амш иацло иалагоит, анхара иаамҭоуп, анхаҩы изыҳәан иманшәаланы имҩаԥасуеит ҳәа сгәаанагара сымоуп. Ааигәаҵәҟьа, уажә иаҳҳәап, иаҳҳәар ҳалшоит уажә иааигәаны ҳа ҳзызԥшу, иахьа уаҵәы амшқәа цәгьазаргьы, асабша мҽыш, амш аҽеилнаргоит, ҳаԥхьаҟагьы ушьҭа гәыӷра ҳамоуп, аԥыжәара роуа далдантәи ауа аԥхаррақәа, Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы иманшәалоуп.